devant les amis, les médias et les partenaires de la marque allemande au cours d'une soirée exceptionnellement orchestrée à Gamart la semaine dernière. Mega News. Si Mohamed Benjamra, le directeur général de la société Benjamra Motors, a présenté le véhicule en compagnie de Madame Nedia Zalila, directeur commercial de la marque, et de Monsieur Hamid Khammar, le chef des ventes, ainsi que d'autres responsables de la marque BMW Tunis. Mega News. Monsieur Benjamra a présenté donc la BMW X2 comme étant un SAV, donc Sport Activity Vehicle. SUV, donc Sport Utility Vehicle. Et Sport Activity Vehicle, c'est un véhicule compact qui se caractérise par un aspect rebelle et audacieux destiné à une clientèle jeune de par son côté sportif et élancé. Mega News. Le côté élégant, attrayant et accueillant de sportif ADEA, qui est polyvalent, destiné, comme je le disais, à un public jeune de corps et d'esprit particulièrement actif, a été mis en exergue par les responsables de la société Benjamra vendredi dernier. Mega News. La BMW X2 est caractérisée par un design unique, un châssis particulièrement sportif. Il se joue des conventions pour offrir une nouvelle définition du plaisir de conduire. Mega News. La BMW X2 est dotée d'une allure athlétique et marie la robustesse des modèles BMW X, la sportivité racée découpée, comme souligné par la forme angulaire des passages de roues, le caractère affirmé de ses deux sorties d'échappement, de ses jupes latérales ajoutées à l'élégance de sa ligne de toit et à la fluidité de sa silhouette. Mega News. اللي جلبنا au premier regard le BM X2 c'est sa double grille de calandre trapézoïdale signée BMW qui s'élargit vers le bas. La BMW X2 est d'ailleurs le tout premier modèle moderne à adopter cette forme. Mega News. Ce qu'on remarque aussi, c'est le logo BMW supplémentaire qui orne le montant arrière qui rappelle d'une manière discrète l'ADN sportif de la X2. Mega News. البي ام اكس 2 هذه اللي مازالت كي خرجت كما نذكركم يوم الجمعه se décline en trois finitions فما la business line, la PAC M et la PAC M Sport X. Mega News. La BMW X2 est proposée à le marché tunisien en deux motorisations essence. La BMW X2 S-Drive 20i, donc 2 litres, qui développe 192 chevaux d'IN avec une consommation de 6 litres de max aux 100 km et 11 chevaux fiscaux. Et la BMW X2 S-Drive 18i, qui est dotée d'un moteur de 1,5 litre, 1499 cm3 de cylindrée et qui développe 140 chevaux d'IN et 7 chevaux fiscaux. La consommation en cycle mixte avec boîte manuelle à la version هذيا est de 6,3 max aux 100 km. Mega News. نحكيو على الألوان. Une belle palette s'offre aux intéressés اللي حابوا يشريوا la BM X2, surtout le beau galvanique gold, le Mediterranean blue et le sunset orange, à côté bien sûr de la peinture noire, voilà de la peinture blanche unie. Mega News. نجيو السوم اللي تحب تتباع به الكهرباء هذيا كي مانيفيك يفو دير لا فيريتي مي ما تنساوش كيف مع لا باريتي ما بين لورو ودينار اللي يخلي الناس يتسائلوا على السوم نتاعها. لكن انا نقول لكم هذاك السوم كان نشوفوا اللي لي تاكس غاليين واللي لا باريتي كيما قلت دونك دو لورو ودينار يخلي الاسوام غاليه شويه. نشوفوا لا X2 18i S Drive Business Line qui est à partir de 165 000 dinars TTC, la X2 18i S Drive PAC M qui est à partir de 178 300, la BM X2 18i S Drive PAC M Sport X à partir de 181 000 dinars et la BM X2 20i S Drive PAC M Sport X à partir de 246 600 dinars TTC. Mega News. Cette belle et audacieuse BMX2 موجودة déjà عند بنجمعة موتورز للمغرومين اللي يسمعوا فينا خاصة كما قلت لك elle s'adresse à une clientèle jeune, dynamique et sportive. ينجموا يمشيوا يشوفوها عند بنجمعة موتورز qui va d'ailleurs offrir à la région du Sahel, plus exactement في سوسة, une nouvelle concession BMW dans un souci de proximité bien sûr. هذا باش يكون إن شاء الله في المي juillet. Mega News.
حضرت راديو ماد بيان سور على لو لونسمون دو لا بي ام اكس 2 وحكيت مع سي حميد خمار لو ريسبونسابل دي فونت chez BMW. Voilà ce qu'il dit de cette belle et audacieuse X2. C'est Hamid Khamar, bonsoir. Bonsoir, Lalla. Quelque chose de très audacieux est en train de voir le jour, Fitounes, donc la nouvelle BM X2 qui est en train de. Qui a pour seule règle justement l'audace. Et justement, en quoi elle est audacieuse? Est-ce que c'est au niveau du design, de la motorisation? La nouvelle BM X2, en quoi est-elle audacieuse? Honnêtement, l'audace pour moi était dans le design. Sincèrement, c'est pour le design. Tout ce qui est d'os fait le design. C'est un design qui est très particulier. Ça le coupé 4x4. Ce n'est ni un coupé, ni un 4x4 normal. Le قسم تاع التوا نتاعو اللي هابط على الاخر من غير ما يهبط من غير ما يعمل الكوفر التالي هذاك اللي هو اوداسيو بالنسبه لي. فما حاجه اخرى qui est très audacieuse et je suis sûr que tout le monde va le remarquer, c'est la publicité, c'est le lancement, c'est le film اللي خرج به. La musique. Bravo عليك, exactement. Tu sais que نجم تشتح عليها. Si ça tenait à moi, sincèrement, اليوم j'aurais présenté l'X2 en survêtement, collier ذهب كبير. Ça n'a jamais été BMW. C'est forme de rappeur, quoi. Exactement. Je te promets que moi j'allais le dire tout à l'heure, mais bon, خليتك البحث تاع الشعر تاع BMW ainsi de suite. C'est ça l'audace. معناتها كي تشوف برشا معناتها الموسيقى قويه كيما قلت انت, برافو عليك. الكوب تاع الكرهبه, le décor, وين عملوا الببليسيتي, c'est vraiment audacieux. Ça change beaucoup de BMW. معناها كلكم فرجتوا في الببليسيتي تاع BMW. C'est un tournant vraiment dans. Pour moi, c'est un tournant. Et d'ailleurs, le tournant, تشوفوا في الكالندر. Et c'est pas par hasard. Je vais te donner un scoop, les Kinti. C'est cette calandre plutôt, اللي باش يحطوها في الكرهبة الجايين. خاطر الإكس 2 والإكس 3 اللي جاية آخر كالندر من النوع هذايا. بعد باش يبدلوا لي كالندر كاريمون باش يوليو لاصقين بعضهم. هذه معناتها دي بروشين ديزاين كيما جاي الإكس 5 والإكس 7 من بعد. راهو هذايا سي ان كلان دوي اوسي لي كالندر جايين. خاطر السكوب هذا باش تخليونا الراديو مات كهو. بالك وقتاش تخرجوا انت عرفتي كيش كنقولوا من بعد. باهي لا برومي. وهذه قلت لك الكالندر هذه لو فيت اللي قلبوها كيما هكا عمرها ما تقلبت. معناها قلت لك سان كلان دوي برشا حاجات قدام. هما يحكيو كيما قالوا قبيل يحكيو على 2022 راهو الكرهب حاضرين جوسكا 2022 2023 لي ديزاين كيف. لوداس اللي لو فيت اللي قلبوا ديجا الكالندر. D'une, l'audace, les deux échappements, شوف مش نعطيك اللي كنتي كيف راهو les deux échappements عملوها راهو خاطر الاخرين عملوها. معناتها يفو با راهو les deux échappements عملوها. فما كراب برشا عباد ولات تعمل في les deux échappements يقول لك نعمل كيفهم. هذه حاجه. اللوجو اللي عملوه على الجناب معناها اليوم كي تجي تحسب معناتها في BMW كان عندك اللوجو معناتها اليوم ما بين لي دو لوجو اللي على الجناب, اللوجو التيلاني والقدامي واللي في الكاش مويو في العجالي, on a 8 لوجو BMW في كربه واحده. تعرف شنو هذاك اش معناها ولا كي تشوف لا ميوزيك هذاك سي ان تاتواج. D'accord. Ça reste un peu dans l'esprit audacieux de la voiture. Exactement. Elle a des tatouages sur les épaules. Exactement. C'est beau. Voilà, c'est très beau ce que tu dis. C'est vrai que c'est un tatouage. معناها من اي انجل تشوفها دورها تلقى فما سون سيكس بي او خاطر بدلوا حاجات معناتها كيما الكالندر كيما قلت انت معناها لما كي تشوف على معناتها ديما فما رابيل تاع BMW بلاسي معناتها ليكس 1 فيو كو كيما قلت من قبيليك اليوم الديكلينيزون سبورتيف تاع ليكس 6 ليكس 5 ليكس 6 ليكس 3 ليكس 4 باش يعملوا الديكلينيزون. tout le monde s'attendait à ce qui راوانا من الناس des concepts. Je m'attendais à ce qu'il y ait un X1 coupé carrément. Et hop, bizarrement, خرجت هذه. واللي أقوى من هذه c'est le fait qu'elle soit coupée si on veut. معناها un tuyautoir fuyant et rabaissé, mais l'espace à l'arrière راهو كيما l'X1 بالضبط. معناها on est à l'étroit, ما عندنا حتى مشكل. Et finalement, donc, ce qu'elle a gardé, c'est juste l'antenne de toit et les poignées de porte. C'est ce que vous avez dit, c'est Hamid. Ce qui est sûr, c'est que l'antenne de toit ou le poignet de porte. Par contre, le chèque في الريتروفيزور. Pour être honnête avec vous, cette معلومة هذيك ثبت فيها. أما إذا l'antenne de toit ou les poignées هذوكم كيف كيما l'X1. C'est énorme راهو. كرهبة اللي تقول لك ياسر خارجة من l'X1 alors que ما عندها شيء من l'X1 كان الموتور والبلاتفورم. البلاتفورم تنجم تخرج منها برشا كرهبة أخرين. هذاك علاش لي زيسباس معناها في امباتمون عندها لو ميم امباتمون كو l'X1 الأقصر ب 8 سنتي وبيزارمون عندك البلاصة. الكوفر هو اللي نقص منه 35 لتر مي التالي ما تحسش روحك à l'étroit. Par rapport aux dimensions, les dimensions ont beaucoup changé par rapport aux autres voitures. بالنسبة للX2 par rapport à l'X2 ولا هاو l'X2 اغزر باش نعطيك زاد معلومة زاد بتات اللي ما قالوهاش ما قلناهاش. l'X2 تو أصغر من l'X1 ب 8 سنتي. أكبر من سيري 1 3 سنتي بركة. D'accord. معناها Ça se joue au niveau des centimètres. Exactement. Le centimètre coûte cher au fait chez BMW. Le centimètre carré coûte très cher. معناتها تشوف كرهبة كي من هذه
اللي خارجه من البلاتفورم تاع سيري 1 من الاكس 1 واكبر من السيري 1 3 سنتي بركه. Et on a réussi à exploiter tous ces espaces. Malgré les كهرباء اكبر بشويه mais التالي on est très à l'aise. Très à l'aise. Par rapport à la conduite, كيف فما برشا حاجات جدد, de l'écran tactile 8 pouces, il y a beaucoup de choses qui font que BMX2 soit vraiment audacieuse. Exactement. L'écran tactile, معناها سي موجود, خرجنا عملنا في سيري 5 مي تو ولات حاجه معناها سا سي ديموكراتيزي, موجوده في الكرهب الكل, مي سي اوداسيو. خاطر بي ام ايتي مونتر نو بي ام ايتي كونتر سيت écran tactile على pour une seule raison, على وسخ. معناها يقول لك ça laisse des traces. Après tout le monde a réclamé ça et voilà. Sachant que لا معناتها تبارك الله انت تو في معناتها صحيتك كيما عديتها تصوت, معناها راهو يسوفي دون فراكسيون سكوند باش تبربش حاجه راهو تصير كارثه. توك هذاك كله زينه عملوه باش يعملوه هكا, معناتها سي اوداسيو بالنسبه ليهم زاد كيف قدمت لي زيت لا كوندويت البلاك بانيل التابلو دو بور, معناتها كي تحل كهرباء من بعد تشوف تلقى كلها كحله لداخل وبعد يظهروا لي شيف ويظهروا الكونتور والكل كيف سي اوداسيو بالنسبه للكهرباء اللي معناها بالنسبه لي اس في ولا لي اس اس اي الدخل معناتها لونتري دو جام تاعها ولا كهرباء صغيره حطوا هذا الكل. تو سكي اكزيست اوسي سور لي زوت فواتور لي زوت موديل كبار موجود عندها يفوزي اوسي, معناتها ما تقوليش لا هذيك خاطر اسمها اكس 2 لا ما تجي كان في الاكس 6 ainsi. Donc ils ont osé, ça aussi ils ont osé. Alors elle est aussi audacieuse par rapport aux couleurs. Vous avez du bronze, vous avez de nouveaux bleus, vous avez de très belles couleurs et les Radin Gio qui sont aussi audacieuses pour cette belle voiture. Exactement. On a osé avec la couleur du lancement, c'est normal quelque part. Il faut la voir propre, il faut la voir après exposée, c'est très beau. Bah, on a osé aussi avec un bleu, vous allez le voir. Le blanc et le noir restent la couleur ta préférée du consommateur tunisien. Bah, on a l'orangé qui arrive bientôt. C'est audacieux. Très audacieux. Voilà, c'est très audacieux. Aussi, il y a un autre Misano Blue Chenji Bozeda, un bleu flashy chouette. Et c'est des couleurs, au fait, elle a peut-être plus de couleurs que la Mini entre nous, qui est la voiture fan et tout. Elle a des couleurs, autant de couleurs que la Mini. Ça, c'est de l'audace. BMW. Donc audacieuse, couleur audacieuse pour justement une cible audacieuse, ça ne s'adresse pas à tout le monde. Je suppose que votre target market, justement comme on dit, c'est les jeunes qui sont vraiment audacieux et c'est certainement pas le troisième âge comme on dit. Normalement non, exactement. Vraiment tu as tout résumé. C'est les jeunes, dynamiques, sportifs, audacieuses. فهمت السبور شيك كي يخرج الداليز يحسوا روح معناتها شافوها عباد حتى جات سالت علينا معناتها سالت عليها يقول لك حاب نشوفها في الدنيا معناتها المكوريسبون. وصدقني معناتها حتى كي يجي البروفيل تواتيه الاكس 2. Mais c'est vrai que le troisième âge خاطر c'est toujours un 4x4, c'est toujours معناتها un SUV معناتها لازم يقلقوا حتى bien que عندنا برشا كليونات خذاو الاكس 1 بارابول ا دوتر مارك مش لازم نقول اساميهم اللي كيقول لك كي نقعد في 4x4 بي ام دبليو ولا اس يو في اللي هو ما تقولش عليه الكرسي حطوه لي انا. Et ça c'est vrai. Après ça reste la suspension et ainsi de suite qui vient avec des 19 pouces. Je ne crois pas que ça va m'en aider معناتها عبد كبير. Ça va aller jusqu'à 20 pouces d'ailleurs. Oui, ils ont proposé même les 20 pouces. C'est vraiment là c'est l'audace encore une fois. Moi j'ai très audacieux comme bagnole. Ouais, j'ai ramené du 19 parce que c'est l'audace. خاطر ما نجيبش des 19. Là c'est rare où je ramène des 19 pouces. Je les ai ramenés بالعاني على الكهرباء هذه خاطر c'est audacieux. Et c'est tout. Voilà, il fallait oser. Donc en un mot, c'est Hamid, cette voiture est sportive, active, athlétique, non conventionnelle pour un public et un marché non conventionnel. Par rapport au prix, est-ce qu'ils sont conventionnels? والله شو نقول لك والله تعرف والله صغيرت on touche ce qui fait mal là. شوف وين ميكالمون معناها تو كي تقول على السوم برشا عباد تتفجع معناتها عينك تقول سامحني في الاخر معناها سي فغي راهو مي مالوغوزمون راهو اللي نحبوا تو كيما قال سي محمد راهو اللي نحبوا توصلوه انتوما راهو يا هند راهو اوني مارجي ا 26% de marge brute راهو هكا plus la parité de l'euro qui ne cesse de nous jouer de on paye à 6 mois راهو on a que des contraintes راهو ديوانا معناتها بيزارمون معناتها العباد راهو ديوانا راهي ماكله 3/4 سوم الكهرباء راهو سي دو فولي راهو والله معناتها حتى الكونسوم عندنا مش باش نكذبوا على روحنا الدنيا درجات فما عباد تحب تشري مي حتى اللي مستانس يشري يقول لك سي ترو سي معناتها معناتها كهرباء سي فغي 165000 دينار سي ترو هي تو باش تعجب وتباع تباعنا منها راهو معناتها اون دي بري كوموند مي سي ترو كي تجي تحلش عندها بي ام دبليو عندها من جمع موتورز راهو حكايه فارغه الديوانه وخي معناتها تجيك دو جور لاندمان تزيدك في الديوانه تزيدك بال10 و 18 ولا شنو وحنا والورو اللي زلنا نقراو له حساب وزاد باش نبداوش خاسرين معناها سي فغي كو لو بري اوسي زاد
ماذا بينا زاد العباد تفهمنا مش احنا نحبوا نغنوا. انا فهمتكم بالكدا ونعرف لي لا باريتي نتاع l'euro مع الدينار و en plus c'est en train de fluctuer. Donc vous êtes en train de suivre ça. Mais par rapport aux 3 niveaux de finition, vous allez ramener donc la business, la M Sport et la MS Sport X. تعطينا juste فكره باش les auditeurs de Radio Mate عندهم فكره على السوام نتاعهم هكا tout en sachant que vraiment برشا ماشيين للديوانه وبرشا ماشيين للتاكس etc. Exactement. احنا تو البزنس راهو كيما قلنا من قبل سي l'entrée de gamme. C'est l'entrée de gamme راهو مي entrée de gamme avec une caméra de recul, avec un toit ouvrant. C'est du haut de gamme. معناها اللي يسمع بكلمه بزنس ولا انتري د جام هذاك علاش نكومونيك برشا عليها خاطر فاسو ديجا لي فام تونسي نعرفوا واش يحب حتى ربي حتى تو عرفنا ايش يحب على الليت يحب على طوفرون بانوراميك يحب الكوي احنا نجيبوا سيميلي الكونتاغا لا الكونتاغا برافو عليك باش تعديو هذيك à partir de 165 000 دينار تي تي سي لي دو فينيسيون الاخرين اللي واحده تفرق على الاخرى بكلمه اكس زوز كيف فرصوا 181 500 كاين بانتور اوني تولي 178 وشويه 300 زوز كيف هذيك سي الفول الى الكونتاغا هذاك علاش قلت لك يعطيك الصحه لان الكونتاغا اللي رجع تو في برشا كراهب حتى كبار ياسر رجع ياسر موذى انا مثلا نجيب السيميلي في الام وكل شيء جي انسيستي سور الكونتاغا وفما كسور بيكور هذيك اللي عملوها الي بارتو سور لو تابلو دو بور سور لي زاكودوار في الواحد كونسونتر تري كلاس معناتها سي دي توش encore une fois audacieuse معناها اللي عملتهم بي ام اللي معناها فريمون تلقى ان انفيرونمون داخل تري سامباتيك تري كونفيفيال كراسي يهبلوا حتى ربي كلا الكونتراي تري دو لاسيز تري كونفورتابل ان شاء الله معناتها تجي تجربها وتحكم وحدك معناها هذاك زوج جبناهم فرصوا خاطر elles ont toutes les deux les mêmes options mais il y a que الديزاين اكستيريور اللي يتبدل هكا كل وحده فيه كل غري مات والاخرى فيها الكحل شادو دارك هذاك الكلاسيك تاع الام قداش 181 مليون و500 فوالا هذه لا لتر 5 لا لتر 5 2 لتر اختي 246 مليون راهو انا اللي يسمعوا فيها نحب نعرف اللي هذوما سو سون دي بري نورمال نعاودوا نحكيو اونكور اون فوا على الباريتي نتاع الورو بارابور للدينار كيف على لا سيكوريتي كي تشري من عند بالجمعه موتورز على خاطر vous avez une sécurité par rapport au carburant au diesel aussi etc. معناها vous avez toutes les sécurités possibles bien sûr avec les avantages de الناس اللي باش يشريوا en FCR qui seront bien sûr qui ne paieront pas les mêmes prix que les gens les clients normaux. هذوكم ديجا جماعه اف سي ار معناها رحم من عند ربي تجيهم هكا الحكايه اف سي ار يخلص كنسوم الكهرباء ويفهم مش معناها قيمه الكهرباء. نعطيك ان اكزومبل انت سي سامبل واحده بعناها بوان روتور ديفينيتيف كي 33000 و 34000 اورو جيب لي تحبش تلقاها 165 181 مليون لا ميم فوتور انا فوندو 33000 اورو بوان روتور ديفينيتيف جا سيد بالذمه من فرنسا تونسي خلصنا ومرو منيقله وكل شيء ما نشوفش تخلص الكهرباء هذه هو شراها 33000 اورو 34000 اورو والتونسي هو بيدو ياخذها 181 مليون هو بيد الكهرباء هذه حاجه. بالنسبه بربي على حكايه السوم راهو حكايه السوم باش يبداو العباد زاد في بالهم راهو البنوك ما عادش تمشي معنا 6 موا راه البنوك ما عادش تمشي لازم العباد تعرف اللي احنا تو كي نشريو فلوس يقول لك اشري خاطر برشا كليونات يكلموك مو اشريو انتم خذوا التيرم لا سي ترو فاسيل دو دير سا مي يجي يعيش معنا البنوك ما عادش تمشي معنا راهو كان مشيت معك بنكه بشهر جو لي كومبرون خاطر هما بيدهم لو سيتواسيون ني با تري واحد اليوم يمشي معك شهر معنا احنا كي نبيعوا كهرباء ما نعرفوش عليها دون 6 موا قداش تتكلف ما يبيعلكش التيرم البنكه ما عادش تبيع لك دونك هذه حاجه حكايه السوم معناها قلت لك السوم راهو سي ان سوجي اللي يقلق ياسر مي مالوريزمون يلزمنا نعطيو سوم لي غارونتي كيما قال تو قبيله الانتراري مانجر سي محمد تومي اللي الكهرباء تجي معناها محاضره لتونس سور تو لي بلان كو سوسوا مواصفات لتونس كان الكربورون كان حكايه الكليماتيزاسيون كان السيركوي او كله لتونس معناها برشا عباد فما برشا كانت فما فكره وانت تذكرها كان يقول لك تونس الكهرباء تسخن في ساعه خاطر الكهرباء كانوا يجيو من برا رادياتور اصغر ما تسخن الكهرباء سي با فغي لهنا يجيبونا كل شيء كان مازوت ينحيو الفلتر بارتيكول كي تري امبورطون فما مازالوا دي كونستركتور يبعثوا لتونس مالوريزمون ماهمش ما يحبوش يقول لك انا نبيع لك 40 كهرباء في العام باش نحي لك فلتر بارتيكول كي انت لا ساعدهمش مش تاع شماتها ما يساعدهم احنا ما غير فلتر بارتيكول مازوت ما يخوف يا سيت سويت معناها كل شيء توتي ادابتي لتونس راهو الكربون كاليتي الكربون تاعنا الطقس تاعنا كله لي سبيسيفيكاسيون بي شو يسميوهم فما معاق ايفيدامون الجولف. سي حميد بيان سور لا فواتور اي ديسپونيبل او نيفو بيس دو ريشانج كل شيء موجود معناها اللي يسمعوا فينا تو المغرومين بي ام دبليو سورتو par le segment SUV donc ils peuvent aller voir la X2 qui est disponible à Benjamin Motors ainsi que les pièces détachées au cas où ils ont envie d'acheter. Exactement. Les voitures sont disponibles. Pour être honnête, les litres 5 ou 2 litres, ils seront exposés d'ici lundi au plus tard. Pour les pièces, le moteur, sûr disponible, خاطر هو بدون تاع الإكس 1. بار كونتر الكاروسري هو اللي قاعدين نجيبوا فيه خاطر كاروسه جديده كما قلت لك راه ما خذت شيء من الاكس 1 كان ثبت في الكابوت ثبت تيلاني كل شيء مش كيما الاكس 1 هذاك اللي قاعدين نجيبوا فيه توا
معناتها ديسي قدرة ربي الوقت الكهرباء تبدا هومولوجي خاطر نذكروا الكهرباء يسموها هومولوجاسيون في تونس، باش الهومولوجاسيون تقعد شهر ونص خاطر هما قوم الجنريت في بهم لازم يصدقوا عليها الكهرباء. ديسي لا كل شيء يبدا حاضر، يلقى عندنا ستوك قدرة ربي نتاع الكهرباء دوكم الله يحوجهم لهم كما نقول ان شاء الله ما يضربوهمش كلامهم هكا. Merci beaucoup, c'est Hamid. Inch'Allah, des ventes aussi audacieuses que cette audacieuse BMX2. C'est gentil, Inch'Allah, فمك الربي. C'est toujours un plaisir, toujours un plaisir. والله هند ça fait toujours plaisir باش نقعد معاك هكا ونحكي وان شاء الله كيما قلت انت باش البيوع. C'est ce qu'on veut, surtout on veut ça. C'est plus important. C'est plus important. فضلك هند والله ça fait plaisir. عايشك. ميكاميد. كما سمعتوا دونك هذايا سي حميد خمار لو ديريكتور دي فونت في الجروب دونك بن جمحه موتورز كان يحكي لنا على اللونسمون نتاع بي ام اكس 2. تو باش نحكيو على لو مارياج ما بين بارينا وغودير دونك كون لو ليدر نتاع الكوميرسياليزاسيون نتاع لي زيكيبمون اندستريال اغريكول شوان tous les travaux publics Parena devient le distributeur officiel نتاع الفابريكان امريكان دو بنوماتيك غودير. ميكا نيوز. لازمنا نذكروا زاده اللي بارينا هو الكونسيسيونير نتاع كاتربيلار جون دير واتلاس كوبكو. Il a affirmé son engagement vis-à-vis de ses revendeurs et a défini les stratégies d'accompagnement commercial à travers le partenariat اللي عملوا مع Goodyear qui est un des plus grands fabricants de pneumatiques في العالم. ميكا نيوز. Monsieur Halim Beneder, directeur général de Parena, est très fier du partenariat qui s'inscrit dans les axes de développement stratégique et espère compléter la gamme de produits et mettre au service de ses clients son savoir-faire. Mega News. D'autre part, le partenariat Mabin Parena ou Goodyear est de bon augure à le marché tunisien des pneumatiques qui souffrent qui m'attarfou le commerce parallèle, ce qui importe donc la sécurité routière ou le marché parallèle, il impacte énormément à la sécurité routière, il faut le rappeler, et constitue surtout un fléau pour l'économie nationale. Mega News. Ramener donc un partenariat qui m'a aidé, Mabin Parena ou Goodyear, c'est aussi ramener des pneus de qualité qui seront associés à un service d'assistance et de conseil de professionnels, ce qui à la longue améliorera la compétitivité des entreprises tout en réduisant la facture énergétique. Mega News. Le directeur général zone Afrique de Goodyear, M. Nejib Chartoura, est aussi très satisfait du partenariat Hedaya. D'après lui, Goodyear est un gage de qualité les consommateurs et c'est un des pneus les plus récompensés en termes de sécurité et de qualité في العالم. Mega News. Berki, selon le directeur général Zone Afrique de Goodyear, s'associer à Parena, c'est s'assurer que la marque de pneumatique aura une place de choix Fitoun. C'est s'assurer que les automobilistes et les professionnels Touensa auront à leur disposition des pneus de qualité à la pointe de la technologie. Mega News. Les Amnandakolo Kif et les Parena, c'est toujours lié les leaders mondiaux dans plusieurs domaines et des machines telles que Caterpillar ou John Deere. La voici donc aujourd'hui avec le géant américain Mtalagel et donc Goodyear, qui est le 3e fabricant mondial de pneumatiques spécialisé dans l'automobile, les poids lourds ou les tayarat. Mega News. La force de Goodyear est d'avoir toujours misé à les innovations technologiques de ses produits, qui m'a les technologies Sound Comfort, Silent Armor, Smart Thread, Top Indicator, Active Grip, Active Braking, etc. Mega News. Je rappelle aussi le fabricant de pneumatiques américain Goodyear a vu le jour en 1898 et que l'entreprise s'est spécialisée dans la fabrication des pneus, les tayarat, les automobiles, les poids lourds et le génie civil. Mega News. Goodyear شد عندكم توا باش تشوفوا قداش من امبلويي موجودين في العالم سي 66000 امبلويي معنا 66000 امبلويي في Goodyear في العالم à travers 49 usines donc 49 معمل répartis dans 22 pays 2 centres de recherche et développement واحد في امريكا وواحد في اوروبا 4 pistes d'essai à travers le monde et a déjà vendu surtout 160 millions de pneus toutes catégories في العالم. Mega News.
Quant à Parenin qui a vu le jour في 1902 et qui est le concessionnaire de Caterpillar depuis 1926 ou de John Deere en 1939 ou d'Atlas Copco في 1983, c'est 350 employés في الشركة هذية qui commercialisent des engins de chantier et de travaux publics, industriels et agricoles. Meka News. Wahna fi Radio Med, on ne peut que leur souhaiter un bon partenariat, une association fructueuse et de très belles ventes. Meka News. On va passer à une toute petite pause musicale et entamer après avec Naql Automobile qui ouvre un showroom pour Seat à Abidjan.